Nan dam ṭha hna maw? February ni 15 zinglei thawngchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi Falam peng ah sac ralhrang nih bomb an thlak ṭhan timi le Falam le Thantlang tlawmpal update awk le cun Chin Brotherhood le CC ton biaruahnak ding kong he pehtlai in anmah Chin Brotherhood lei hruaitu Salai Peter Thang nih a hmuhning le zei bantuk thil an tuah lawngah dah remdaihnak hi a chuak kho lai timi a chimmi kong he pehtlai mipi sinah kan hrawm ve hna lai. Cun Matupi peng lei nih lam kan phi cang. Matupi peng lam kan phi cang tiin CB lei nih thawng an thanhmi le sac ralhrang nih Hakha khuachung ah CND National Days tuah an tim timi kong pawl kha ka van thanh lai. CND an tuah tuah na timi kong he pehtlai mipi nih kan dirpi awk si maw? Hakha mipi zeidah kan rian a si timi pawl zong kha tlawmpal ka van langhter chih lai i. Si, thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin kan YouTube channel subscribe a tuar lomi na si ahcun subscribe na tuah ve law nifatin Laiholh tein kan chimmi Chinram thawngpang, Kawlram, ramthumnak ramhnihnak thawngpang vialte na theih khawh peng ve lai timi kha a hmasa bik ah sawm kan van i duh ve hna. Subscribe tuah zong na kan bawmh cio lai kan in nawl hna. A si ahcun thawngpang chung kan lut colh lai i hmasa bik ah Falam peng Weibula khuapi ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan. Bomb a thlak kong he pehtlai in inn le lo a rawkmi thawngpang fiang tein kan hlat kho rih lo i kan la kho rih lo. Bomb a thlak hi nizan February ni 14 ah a si i zeiruang cem ah dah a thlak timi cu kan thei lo. Atu Falam operation an kalpi caah Falam operation a kalpimi hna nih hin a pawngkam ah bomb ka thlak ahcun an ṭih lai i mipi zawn an ruat lai i Falam ka he an ngol lai ti timi zong a si kho i bomb a thlaknak bomb a thlaknak ruang hin Falam operation an ngol khawhnak ding ah le an mipi inn le lo ka hrawh piak hna ahcun an ka do ti lai lo, an ka ka ti lai lo tiah Min Aung Hlaing nih ruahchan a ngei caah bomb a thlakmi zong a si khomi a si. Cun a dang ruah awk um rihmi cu Kale Falam peng ah a ummi ka Falam peng Bawivala lei ah a ummi cu CNDF lei Brotherhood lei an si deuh caah ralkap a luchuakmi an um maw si asilole Kalay khi ralkap an um caah maw si atu Brotherhood lei an um caah maw si timi zong cu ruah awk um ngai. Le tutan zeiruang dah Falam peng ah sac ralhrang nih bomb a thlak timi fiang tein thawngpang kan thei rih lo i a ruang bik zong kan thei kho rih lo. A ruang cu nizan te ah cangmi si caah thil sining duh cu mah lio a si. I Falam peng ah sac ralhrang nih a thar in bomb an thlak ṭhan timi kha mipi sinah thawng thanh khawhmi hna a si i mah kong pehtlai thi le hliam kong le inn le lo a rawkmi kong zeihmanh thawngpang fiang kan thei kho ve rih lo timi kha Falam peng bomb thlak kong he pehtlai in kan chim khawhmi a si. A pahnihnak ah sac ralhrang nih Hakha khuachung ah NLD, CND, Chin National, Chin National Days tuah an tim tiah thawngpang kan theih. Kum 70 le kum 7 a tlinnak Chin National Days tuah an tim timi thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai Min Aung Hlaing a ra lam ra lo timi thawngpang fiang zeihmanh a um rih lo. Kum dang zong Min Aung Hlaing ra lai, Hakha khuachuan timi ca um peng nai rak kai bal lo. Amah ai tu ah a dang thla hna lai tiah kan ruah. Hakha Chin National Days tuah ding kong he pehtlai in sac ralhrang kuttang rianṭuan Director Vong Sun Thang nih mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Hakha Chin National Days tuahnak ding kong he pehtlai in hmunhma vialte zong zohfelnak kan tuah cang i kan tuah lai timi mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Mah kong he pehtlai Hakha mipi nih na tel lai ma tel lo timi cu nanmah duh thim si. Tutan Hakha khuachung ah National Days, Chin National Days an tuah tikah Kamhning karlak Chinland Army le Chinland Sawyer le Chinland ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak um la lo ti awk a ṭha lo i kahdohnak a chuak la lo tiah hohmanh nih kan chim kho lo. Kahdohnak um khomi zong si. Cucaah na caah him cemmi le a ṭha cemmi cu sac ralhrang hruainak in Hakha khua chungah National Days, Chin National Days, CND tuah. an timmi ah hin i tel hlah law kan i duhpiak hna. I tel sual law Chinland cozah ralkap le sac ralhrang karlak ah buainak pakhat khat khua chungah chuak sual ahcun nan caah ṭih a nung caah dai tein rak um ko u. Inn ah um ko lawng si loin Chin National Day tuahmi nih hin mipi lungthin a nuamter la maw timi kha ruah awk um ngai. Sac ralhrang hruainak in tuah timmi a si. Caah sac ralhrang a dirkamtu le a support tu an party aa tel lomi na si ko ah kha cun tutan Hakha Chin National Days ah cu vaa tel hlah law inn ah dai te um ziar ko ti zong kha sawm kan i duh chin hna. A ruang cu sac ralhrang hruainak le kalpinak a si caah khan i tel duh hlah. Sac ralhrang thazaang pek zong a si. Chin Nationalist tuah na timi hi an lungthin tak zong ah tuah na timi si la lo. Chin mipi hlennak ding caah le ramdang ah Myohla nih an ram Hakha khua chungah Chin National Day ṭha tein ka tuahpiak hna, ka vei piak hna timi a min ṭhatnak ding caah le vei caah tuah a timi si lai tiah ruah zong a si. Cucaah tutan February ni 20, kum 77 Chin National Days hmanh an timmi hi nangmah le keimah ca ca ṭhusa mi si lem lo. An duh le sac ralhrang lawng kha tuah te ko hna sehlaw. Cun Hakha CDF si hna seh Chinland cozah ralkap nih a phom zong phom khomi hna a si. Kamhning karlak ah kahdohnak zong a chuak khomi si caah i tel lo a ṭha cem timi kha Chin National Hakha Chin National Days tuan timi kong he pehtlai mipi sinah tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak ah tutan Zoram hruainak in Chinland cozah le pengtlang hriamtlai phu Chin Brotherhood karlak ah tonbiaruahnak ngeih an i tim ṭhan Aizawl khuachung ah. Mah kong he pehtlai in Zofa Journal timi atu Mizo holh in le Falam holh deuh in media a kalmi thawngzam pakhat nih interview a tuah tikah Salai Peter Thang Chinland cozah pi ah hin tonbiaruahnak ngei nan timmi kong ah zeitindah na hmuh ning si timi halnak an tuah tikah Salai Peter Thang nih a chimmi cu a dang cu um ko selaw Chinland cozah le kanmah hmunkhat te rak kan doṭi khawhnak ding le kan kalṭi khawhnak ding i ahcun Chinland cozah pi nih atutan a kalpimi CC hruainak hi a thlak a hau i a chiah a hau. Cozah pi Chinland cozah nih a ngeimi hi a hrawk a hau i cun kanmah Chin Brotherhood zong nih ICNCC timi kan hrawh ve i cozah thar kan dir i hmunhnih kamhnih lungtlinnak in cozah thar kan dir lawngah kan lung kan fawn khawh lai. Cu lawng si loin Chin National Chin National Army aa timi CNA timi zong hi a um lo ah a ṭha. National Army Chin National Army hi lawlaw seh Chinmi nih kan ngei lo timi kha si. Chin National Army CNA hi Brotherhood nih an pom lo tinak si cu. Kanmah te teinak kan hmuh hnu ah ṭha tein kan i hrui lai i Chin National Army cu kan dir ko lai. Ka kam hin kan fon khawh ding ahcun Chin National Army min hi a tlau hau tiin a chim. Pakhatnak ah Chinland cozah pi hi a rawk a hau. A thar kan dir a hau. Pahnihnak Chin National Army hi an phiat a hau timi kha amah lei Chin Brotherhood hruaitu Salai Peter Thang nih mipi sinah a chimmi kha si. Mah kong he pehtlai in Chinland cozah nih a duh lam duh lo timi cu ka thei lo. Cun kapkhalei in Brotherhood hruaitu Salai Peter Thang nih a chim rihmi cu atutan tonbiaruahnak ah a pahnihnak ah a chimmi cu ICNCC zong kan hrawh a hau i Chinland cozah pi cu a rawk a hau. Kam hnih karlak i kan hrawh i cozah lawlaw seh um loin tihin ral kan do i kan kal lawngah teinak kan hmu lai. Sorry, remdaihnak um kho lai. Remdaihnak kan ser kho lai kho lai tiah khan mipi san thawngthan a tuah. Sinain keimah ka hmuh ni ahcun Salai Peter Thang nih a chimmi kha cu ka pom lo. A ruang zei ruang dah ka pom lo ti ahcun Chin Brotherhood nih le Chinland cozah pi ral an doṭi khawhnak ding ahcun AA kal an kal tak a hau. A ruang cu AA le Chin Brotherhood karlak sacho an ngei cang ti cu a fiang. Biakamnak an rak ngei cang ti a fiang. Mah biakamnak tlin hlan an tlin hlan lo le AA nih a duhmi thil an sin a hmuh hlan lo cu Chin Brotherhood AA nih a kaltak lai lo i AA kut in an chuak kho la lo. Chin Brotherhood nih duh hna hmanh sehlaw AA nih a duh la lo ti cu a fiang. A duhmi a hmuh hlan chung cu. A thisen man a caw hna lai. Ram a do, ral a dopimi hna a caw rih hna lai. AA nih Chin Brotherhood sin in hmuhmi hmuh ding thil tampi a ngei la ti caah a fiang. Sullam ngei loin miaknak um loin AA nih Chin Brotherhood ral dopinak hna a dopinak ding lam um lo. Cucaah Salai Peter Thang nih a chimmi ka cu mipi hmai ah zei ka ti lai minṭhatnak le biadawh a chim tu ah ka ruah i keimah le kam ka hmuh ni ahcun a dik lem lo, a lungthin tak zong si la lo timi kha ka hmuh. A ruang cu Brotherhood le AA pheng ah hin thil ai thupmi tampi a um lai i mipi nih kan hngalh lomi le kan theih lomi biakamnak tampi an sermi a um lai ti cu hngalh a si i ruah a si. Ruah si lo lawng si loin a si lai ti cu a fiang. Cucaah tutan Chin Brotherhood le CC tonbiaruahnak kong he pehtlai in CC nih cozah pi hrawk sehlaw Chinland Council pi hi hrawk sehlaw a thar in Brotherhood he kan dir ṭhan lai ti hna sehlaw CC hi a tla lai. Chinland cozah pi a tla khomi si. Brotherhood lei nih zeidah timhtuahnak an ngei timi kan thei lo. AA he zeitindah cawlcang Chinram chungah hruainak kalpi an tim timi kong kan thei lo. AA he cun Chinram ah federal democracy cu an ser kho lo ti cu a fiang. Atu tiang kan zoh tikah Min Aung Hlaing uknak nakin AA le Brotherhood uknak mipi caah ṭihnung deuh timi kha chimchih ka van duhmi a si. An pahnih kala tawnbia ruahnak kong he pehtlai in CC lei nih Brotherhood biachimmi an zum sual ahcun CC ca ṭih a nung khomi si timi ka chim ko duh. Kap hnih kap hnih zohchin ka chimmi si, ka ṭan hleimi si lo. A ruang cu AA le Brotherhood an i pehtlaih caah khan Rakhan AA thinlung ka theih caah mah hin ka chimmi si. Brotherhood lei bia zumh awk a ṭha rih lo. Brotherhood thil tuahmi poah AA a thlak lai tim ca fiang. Cucaah CC zong nih zumh awk a ṭha lo i atu tah Zoram hruainak in tonbiaruan a ngei na timi zong hi ruahchannak um lem lo. Cu Zoram nih a kalpimi hi zoh tikah tu tiang pakhat hmanh zei ka ti lai lak awk a tlak ngaingaimi a um lo i pakhat hmanh thil an chim bantuk in meeting an tuahmi atu tiang ah a phi a chuakmi um lo i result ṭha pakhat hmanh kan hmuhmi um lo. Le a tang rihmi zong ah hi zei pipa a chuak te lai tiah ka ruat lo. Zoram hruainak in meeting an au hna, an ṭhu, biakhiahnak a tuahtu cu Brotherhood le CC thotho. Le an biakhiahnak cungah khan Zoram nih a pompi hna le meeting kan tuah ṭhan te lai, kan tuah ṭhan te lai tiin meeting tuah dih kho lo tu tiang ah an tawn cawn tam tuk cang. Cucaah tutan Zoram Salai Peter Thang biachimmi kong he pehtlai in siseh, Zoram hruainak in meeting tuah ding kong, tonbiaruahnak ngei ding kong he pehtlai in Chinland cozah le CB kan lak ah zei pipa a chuak hoi lai lo, result a chuak lai lo, phi a chuak lai lo timi kha chimsi ka van duh. A palinak ah Falam peng ca hin ṭih a nung kho chinchin. Zeiruang ti ahcun Falam hi a biapi takmi si caah atu tiang an lak kho lo. Atu hnu tlawmpal ah an lak lo ahcun Falam khuachung ca siseh Falam peng ca ṭih a nung lai. A ruang cu Falam khi nan theih bantukin mipi an um lio hmanh ah vawlei a cim peng, vawlei a kak peng. Atu ah furpi a si cang lai. Mipi an um ti lai lo. Vawlei tete kak lai an rem la lo i Falam khua chung khi ruahpi nih a den lai i vawlei tampi a rawk kho. Cucaah Falam khua chung ah hin ṭih a nung ngai. Sac ralhrang lawng si loin Falam khua chung caah hin ruahpi fur a si cang lai i ṭih a nung ngai i vawlei cim le inn rawk inn le lo a rawkmi a tam ngai ti lai ti kha keimah ka hmuh ning a si. An vawlei khi a him lo. Hakha bantuk si ve. Cucaah mipi an um ti lo ahcun Falam khua chung hin tam ngai a rawk te lai. A rannak in a rauh hlan ah Chin Brotherhood le AA le an hawile nih Falam khuapi hi an lak hrimhrim a hau timi kha tuzing ka van chim chih duhmi si i culawng Falam peng ca zeiruang dah ṭih nun lai ti ahcun nan theih tu zong bom a thlak ṭhan. Falam kahdohnak tlawmpal van fak deuh poah ah Falam khuachung siseh, Falam peng siseh, bom a thlak peng i a ṭhuat peng hna. Cucaah Falam hi a rannak in an lak lo ahcun Falam peng le Falam khuachung ca hin ṭih a nung timi kha ka van chim chih duhmi a si. A pa nga ah zeidah a si ti ahcun Matupi CDF Brigade 1 i cathanh an chuahmi kong an chimmi kong he pehtlai in zeidah a si ti ahcun Lawlawse Matupi peng lam pawl kan phih an ti. Cu hlan ah lam kan phih an ti lo. Nai ah CC le Chinland cozah ralkap le CDF Brigade 1 Matu Brigade 1 karlak buainak chuah hnu in online sungah kan phih lam kan phih chungmi si tiah an chim. Zeiruang dah an kan phi ti ahcun vanlawng le jet fighter te pawl tam tuk a rat peng caah bom a thlak peng caah kan phi chungmi si tiin an chim. Asinain khakha lih a si. Chinland cozah pawl an ram ah luh an duh lo caah a si. Chinland cozah member le Chinland cozah minung an khua luh an duh lo caah a si. Cu hlan vialte Matupi a dai cang, Matupi khuachung ra kir cang u, Matupi peng ah ra kir cang u ti Mizoram lei ah ralzam mi hna an auh peng hna, an lem peng hna. Nain CC a buainak a van tawn bak i Falam peng lam pawl kan phihmi a si. Vanral vanral kan ṭih ca lawlaw si lam kan phihmi a si tiin an chimtermi si tiin ka chim ka van duh. CC member le CC chungtel Matupi peng le Matupi khuachung lu le lam zulhter an sen hna lo bia a si timi kha chim ka van duh. A donghnak ah paruknak ah Thantlang le Falam a dirhmun hi zeipipa a um lo. Amah dirhmun ning tein si ko i amah amah ning kel tein si. Kahdohnak ngai um rih lo. Thantlang lei zong ah kahdohnak fak um rih lo. CC operation an thawk rih lo caah a si. Cun Falam ah zeiruang dah kahdohnak tluk um rih lo tiah cun atu ka chim cang bantuk in 268 Tukawngpi kha an nam kho rih lo i an lu hnawh kho rih lo. Tim an i zuam cuahmah lio si ve. Nain zeitik ah dah an lak khawh te lai timi cu kan thei lo i kan hngal lo. Falam kong ah thawngpang update zei pipa um rih lo timi kha Hakha Thantlang kong he Thantlang le Falam kong he pehtlai mipi sinah update kan pek khawhmi hna a si. Okay, tuzing kan ruang cu mah vial kha siseh law tuchun ah thawngpang thar kan theihmi vialte zang le update khawh kan van tuah te lai. Okay, kan YouTube channel subscribe tuah lo mi na si ahcun subscribe tuah ding ka rak i sawm ve. God bless you all.